Moria, man bandu kam kerina Moria. Uga beritandu minggu enda? Tentu berita mejuah-juah. Dame sejahtera i bas Tuhan nari, mereken gegeh, mereken sukacita, mereken kemalemen ate i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. E maka Moria-Moria yang hebat, Moria-Moria yang tangguh, mari kita memberi waktu untuk Tuhan. Gelah banci arah kita ngorati kata enda, semakin dimampukan kita untuk bisa melakukan kebenaran si isura-suraken Dibata man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Malem kel ate kami, Tuhan, dan bersyukur i bas kerina kai si iberekenNdu bas kegeluhen kami enda. Paksana kami makeken waktu enda guna ngorati kata Tuhan, gelahna i bas kegeluhen kami pe semakin berakar kuasa dan pertolongan Tuhan, naruhken kerina kegeluhen si payo man bandu saja ngenca. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami Moria kerina, mari sioge kata Dibata, Lukas pasal 1, ayat 29 seh ku bas ayat 38. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Sengget kal Maria megi kata malekat e, jenari nungkun ia i bas ukurna ntah kai erti kata e. E maka nina malekat ndai man bana, "Ola kam mbiar, Maria, sebab enggo ibereken Dibata perkuah atena man bandu. Mehuli pagi kulandu janah ipupusndu sada anak dilaki, bahanlah gelarna Yesus. Ia pagi jadi kalak si mbelin dingen igelari pe Anak Dibata si Meganjangna kal. Tuhan Dibata pagi njadiken Ia jadi raja bagi ninina, Daud. Janah Ia me pagi raja man kesusuren Jakup seh rasa lalap, kinirajanNa la erkeri-kerin." Ngaloi Maria man malekat ndai, "Kuga banci jadi e man bangku, sebab aku si nguda-nguda denga?" Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata. Nehenlah kade-kadendu Elisabet. Ikataken kalak maka ia la banci mupus, tapi enggo peenem bulanken mehuli kulana. Aminna gia ia enggo metua. Sebab la lit si metahat i bas Dibata." Ngaloi Maria, "Kuendesken diringku man Tuhan, janah jadilah i bas aku bagi si enggo ikatakenndu e." Kenca bage itadingken malekat ndai ia. Enda me kata Dibata si enggo ogeken kami senina Moria. Tema i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda e me kap ngendesken diri jadi perkakas Dibata. Salam damai sejahtera membawa kabar sukacita ras kemalemen ate i bas kerina kegeluhenta. Minggu enda adina ngerana kita kerna erpengendes man Tuhan, pasti kita memiliki pengalaman yang berbeda-beda, maka mengarahkan hidup kita erpengendes man Tuhan. Artina senina Moria, ada pengalaman-pengalaman yang mungkin boleh kita bagi, yang mungkin boleh kita saksikan. Carata erpengendes man Tuhan e didasari dengan pengalaman hidup kita. Enda sada penguaten man banta, engkai maka aku erpengendes man Tuhan? Tentu ada sebab akibatnya, ada kesempatan untuk mengangkat diri kita, gelahna kita tetap erpengendes man Tuhan. Jadi i bas kerina pengalaman-pengalaman kehidupenta enda, kenapa kita erpengendes man Tuhan? Mungkin jawapenna, gelah aku megegeh, gelah aku dikuatken, gelah aku banci enda tetap setia mengikut Tuhan dan lain sebagainya. Tapi apapun itu dasar daripada pengendesen dirita man Tuhan, intina kal menjadikan hidup kita lebih berarti lagi dan bermakna dalam menjalani kehidupan kita. Enda hanya sebagai pengantar. Tapi i bas perikopta enda, kita boleh belajar kembali daripada berita kerna kehadiran Kristus bas doni enda. Sada hal lebe uga akapndu berita kehadiran Kristus e. Cara Dibata njadiken kai si atena ijadikenna bas doni enda di luar logika dan nalar manusia berpikir. E maka Yesaya pasal 55 jelas sekali mengatakan, "Rancanganku bukan rancanganmu." Cara Tuhan jadiken kai si atena jadikenna bas doni enda, la terukuri kita, janah la kin porsita ngukuri si e. Porsi kita adalah apa yang sudah Tuhan jadikan bagi kehidupan kita, kita meminta pertolongan Tuhan agar kita kuat dan mampu melakukannya. E maka kekelengen kami dari perikop kita ini, sada cara Dibata teridah kal i jenda uga Dibata e makeken kalak si musil sebagai media ataupun alat menyampaikan kuasanya di dunia ini. Cara Tuhan enda mengingatkan pikiran kita. Megati dia kalak musil la ka lit bas ia, tidak pernah ada dalam bayangan manusia. Usur iabaikan manusia orang-orang yang lemah. Orang-orang si mungkin la lit kemampuanna secara finansial. Tapi Dibata bekerja, Dia pake kalak si kin ikataken ekonomi lemah. Orang-orang yang tinggal si mungkin kutana pe la lit bas peta. Dan yang lebih penting lagi, kita lihat cara Tuhan bekerja melalui Maria dan Yusuf. Status bertunangan. Masalah besar akan terjadi ketika ini terjadi bagi Maria dan Yusuf. Tapi e kerinana enggo itetapken oleh Tuhan. Segala sesuatu yang sudah Tuhan tetapkan tidak bisa digeser oleh kemampuan manusia. E maka teridah i jenda sengget kal Maria nina, pastilah sengget. Seperti petir di siang bolong akan menghampiri kehidupan Maria. I basna sengget e tentu syok. Mentalnya, jiwanya perlu dikuatkan. Tapi dalam keadaan lemah secara mental dan jiwa raganya, uga Dibata, apakah Tuhan menggeser karyanya ini? Tidak. Karya e tetap diteruskan. Uga cara Dibata nerusken dahin enda, enda me ipeseh malekat Tuhan man Maria. Ayat 30, "Ola kam mbiar." Ola kam mbiar dalam arti sesulit apapun, sebesar apapun rintangan yang ada di hadapan Maria, Dibata enggo mereken perkuah atena man bandu. Ayat 31 sampai dengan ayat 33. Endam pagi si reh man bandu. Endam pagi si terjadi man bandu. Sampai dengan nama yang datang itu pun jelas sekali diberitakan oleh Lukas. Dasar Alkitabiahna terangkat kal i jenda, Moria kekelengen kami, bahwa ini memang dalam rancangan yang sudah Tuhan tetapkan. Dalam kebingungan dan ketakutan, ayat 34, langa tenang je Maria. Uga banci enda terjadi man bangku. Berarti Maria belum paham tentang satu hal, cara Tuhan bekerja bagi dia. E maka malaikat ndai tentu mereken sada gambaren mulai dari ayat 35 sampai dengan ayat 37. Cara Tuhan membukakan pemikiran Maria, sebab bas Dibata la lit si metahat. Apa yang tidak mungkin menurut manusia, mungkin di hadapan Tuhan. Contohna, Elisabet kade-kadendu. Amin pe ia enggo metua, genduari ia sangana tang tua. Enda kerina tujuan daripada kabar baik yang disampaikan oleh malaikat kepada Maria, gelahna terbuka min ukur Maria dalam ketakutannya, dalam kebimbangannya, dalam keraguannya, dalam kekosongan hidupnya. Bagaimana mungkin peraten Dibata e bekerja adi manusia la mbuka perukurenna? E makana i bas ayat 38, kai nina Maria, "Kuendesken diringku man bandu, Tuhan. Janah jadilah i bas aku bagi kai si enggo ikatakenndu e." Inilah yang Tuhan harapkan dari kita. La kita sok jago, la kita sok pintar, tapi ada pengendesen man Tuhan. Cukup berat kal enda situasi si hadapi Maria. Cukup mbiar kal Maria. Tapi ketika dia menerima kabar baik itu, dan dia juga dalam keadaan tak berdaya, "Kuendesken diriku man bandu, Tuhan." Berarti i bas pengendesen e bicara kai pe terjadi bas kegeluhenna, enggo ia rela demi kai si isura-suraken Dibata. Artina i bas bahan PA Morianta, i bas minggu enda, ningetken man banta kerina bagaimana kita ngendesken diri jadi perkakas Dibata, sama seperti Maria. Kabar itu sudah diberikan penguatan kepada dia. Kabar itu sudah disampaikan bahwa pemilihan Tuhan harus dia jalankan dalam hidupnya melalui dirinya. Berarti, sada sisi di hadapan Tuhan, Maria adalah orang spesial. Sada sisi di hadapan Tuhan, Maria adalah orang pilihan. Bukan orang sembarangan, tapi dia pilihan Tuhan. E maka guna ngaloken ntah ngayuken pemilihan Tuhan atas kehidupan kita. Kita menyadari kegeluhenta Moria. Kita sadar sungguh hidup kita Moria. Kita sadar kita tidak layak dan tidak mampu. Tapi ingat, kita di mata Tuhan adalah spesial. Kita di hadapan Tuhan adalah orang pilihan semuanya. Bagaimana ketika kita sadar bahwa hidup kita tak berdaya, ketakutan, dan tidak layak, dan lain sebagainya? Terbuka hati yang paling dalam mengatakan kepada Tuhan, "Kuendesken diriku man bandu, Tuhan. Jadilah bas diriku kai si katakenndu e." Enda erbahanca langkahta semakin tetap ke depan. Keraguan kita hilang, ketakutan kita hilang. E maka Moria si kelengi kami. Uga Maria memberi diri untuk Tuhan, dia menjadi berkat bagi dunia ini. Bagaimana dengan kita? Ketika kita memberi diri bagi Tuhan, apakah hidup kita bermanfaat bagi orang lain? Mungkin kita akan melihat pesan dari diskusi kita, i bas kita ngikuti PA Morianta. Maria adalah sosok sekalak diberu si enggo enda proses pengendesenna man Tuhan teridah arah bahanta enda. Kita uga ka proses hidup kita, maka teridah kita erpengendes man Tuhan. Sama seperti Maria. PA Morianta enda ibabai kita ku bas sharing kelompok i bas kita ngikuti PA Morianta si pemena. Mari siseringken kuga nge sedekah enda gambaren pengendesen dirita man Tuhan guna ipake jadi perkakasna. Sebagai contoh, Maria. Kita pe kerina tentu punya cerita dan riwayat tersendiri. Bagaimana pengalaman hidup kita yang boleh kita sharingkan daripada kai si enggo ialami kita, kita bisa dipakai Tuhan jadi perkakasnya. Silahkan Moria, usur begi kami, Moria enggo melala pengalamenna masalah penungkunen nomor sada. Silahkan turiken gelah kesaksinndu e menguatkan dan membukakan pintu hati setiap jiwa yang rindu akan kuasa dan lawatan Tuhan. Penungkunen nomor dua, kai saja pengalamenta si enggo silakoken guna ncidahken maka kita enggo jadi pasu-pasu man sekelewetta, janah kai denga si banci silakoken? Enda tentuna Moria sudah banyak sekali menjadi berkat bagi orang lain. Karena kemampuan Moria itu, dia bisa menempatkan kemampuannya itu untuk berdampak bagi orang lain. Tapi Moria, dari kinilitenndu, dari kengasupenndu, dari kemampunndu ras si debanna, kam enggo ernanem man kalak si deban, tapi tumbuh kembangken, tetap pertahankan, bahkan kembangkan untuk yang lebih baik lagi. Bawa jiwa-jiwa yang lain agar mereka juga melalui kehadiran mereka, melalui pengalamenna, ia enggo banci jadi berkat untuk sekelewetna. Bage merikutken tahun pelayanan GBKP tahun 2024, apa yang bisa kita lakukan bisa berdampak bagi orang lain. Tentu enda menjadi acuanta guna banci membenahi dirita, mengasah kemampuanta, sebab segala sesuatu yang kita lakukan adalah berasal dari Tuhan, dan jadikan orang lain merasakan pemberian Tuhan bagi diri kita, agar mereka juga merasakan pemberian Tuhan itu dari kita untuk orang lain juga. Ermulia gelar Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Malem kel ate kami, Tuhan, kataNdu jadi tendang kegeluhen man kami. Semangat melayani, semangat memberi diri adalah satu komitmen si harus jelas teridah i bas kerina kegeluhen kami. Enda me pengarapen ras pertoton si iendesken kami man baNdu i bas Kristus kami ertoto. Amin.